croeso nôl ato ni. Wel, fydd iau yr wythnos nesa yn ysteddfod yr urdd ym Mhen y Bont a'r Ogwr. Fe fydd dau awdur Cymraeg yn cael eu hanrodeddi yn seremoni Gwobrau Tir, na-nOg, am y llyfrau gorau i blant a phobl ifanc. Mae pump awdur wedi cyrraedd yr rhestr fer, a bob nos ar Heno yr wythnos hwn, fe fyddwn ni'n eich cyflwyno chi i un o'r awduron hynny, gan ddechrau Heno gyda Manon Steffan Ros. Pluen ydy fy nofel ddiweddarau blant. Mae'n sôn am Huw, y prif gymeriad sy'n byw yn Llangefni, a'i ymatab o i'r ffaith bod ei nain yn datblygu dementia. Mae hefyd yn nofel dirgelwch, a mae yna bach o stori ysbryd yn hi hefyd. Mae Llangefni yn lle yn ostad wedi bod wrth y modd fan hyn, wedyn mae'r nofel wedi lleoli yn Llangefni. Dwi'n meddwl mae'r gymuned mor glos, mae'r lle mor braf i ddod, mae'r bobl mor anwyl yma. Ac yn enwedig fan hyn, Antipandi, mae mor dawel a mae'n lle perffaith i blant chwarae, dwi'n meddwl. Dwi ddim yn gwybod be fyddwch chi'n ei feddwl o'r stori yma. Mae'n bosib iawn nawn i chi goelio gair. Mae'n anodd i bobl gredu bod pethau fel hyn yn digwydd i bobl gyffredin fel fi. Does o ddim byd arbennig amdana i o gwbl, dych chi'n gweld? Dwi fel pob hogyn deuddeg oed arall. Mae'r nofel yn digwydd yn ystod gwyliau ha, Huw, pan mae o'n gorfod ei prosiect i ymchwilio i hanes i deulu o yn yr ail ryfel byd. A'i berthynas oedd o'i ffrindiau nes i drio sgwennu am berthynas a cyfeillgarwch rhwng plant, achos dwi'n meddwl bod o'n beth anhygoel a hyfryd iawn. Dwi'n methu dod o hyd i nain, meddwl y swnio i fy llais yn fain ac yn wan. Be? Gofynodd Ciaran mewn pembledd. Wyt ti'n ei thu hi? Ydw, ti di hym yma. Wel, mae'n siŵr bod i wedi piciad allan i. Roedd y drws yn gorad, a radio ymlaen, ac mae'n y giw iar di llosgu yn y ffwrn, ychwanegais. Roedd Ciaran yn dawel am ychydig, a dywedais, dwi wedi trio ffonio mam a dad, ond os ti'n matab, beth ddylwn i wneud, Ciaran? Mae Pluen, a Pluen, eitema arwydd o cael iawn i lawer o bobl am lawer o wahanol resyma. Wrth gwrs, mae gennym ni'r arwydd o cad o'r rhyfel byd cynta'r Bluen Wen. Ond hefyd, mae pobl yn aml yn meddwl am blu fel rhyw fath o neges gyn ysbrydion. A wedyn, dwi'n mynd ar ôl trywydd yna yn y nofel yma. Mae nofel bersonol iawn i fi, achos oedd yn haid yn diodda o dementia fel y nain yn y nofel yma. Mae'r nofel wedi cael ei chyflwyno i'n haid. A hefyd, achos o'n i'n trafod y nofel yma efo'r awdur hyfryd ac anwyl iawn, Gareth F. Williams, cyn i ni golli fo llynadd. A felly dwi'n teimlo bod chydig o fewnbwn Gareth yn y nofel yma sy'n neud i'n agos iawn at yng nghalon ni. Dwi'n meddwl sef o'n hapus iawn o fel bod i ar y rhestr. A nos fory gewn ni glywed gan awdur arall ar y rhestr fer, Myrddin ap Dafydd.